Dyma fi heddi yn dechrau fy nhaith o faes parcio Eglwys yr Hafod yng Nghwm Ystwyth. Rwyf yn mynd ar hyd lwybr y gŵr Ponheddwr sydd tua 5 km o hyd ac sydd yn daith bert iawn. Ym mynwent yr eglwys mae teulu'r Johns o Blas yr Hafod wedi ei claddu. Dyma fi'n cerdded nawr lawr llwybr at yr afon. Rwy'n cerdded nawr at yr afon Ystwyth. Edrychwch ar y rhaead ddifreiddiol yma. Ond yw'r olygfa uwchben y rhaead. Yr afon yn dod lawr trwy'r creigiau tuag ati. Dyma fi nawr yn croesi'r afon Ystwyth dros y bont Tain. Cafodd ei adnewyddu yn 2003. Wrth edrych i'r dde, mae'r arced Gothic a gafodd ei ail wneud yn 2016. O'r arced Gothic, edrychwch i lawr ar y meini mawr sydd wedi ei creu gyda llif yr afon. Olygfa wych. Trwy'r ran fwyaf o'r daith, rwyf yn ymrwybro drwy'r coedwigoedd a blanwyd gan Thomas Johns, sgweier Plas yr Hafod. Roedd yn anelu i blannu 10,000 o goed amrywiol bob blwyddyn. Ar fy ffordd hefyd, rhaid galw mewn yng ngardd Mrs Johns. Cafodd ei hadnewyddu yn 2011 gyda ymddiriadolaeth yr Hafod. Mae'r ardd yn le hyfryd a heddychron i ymlacio a gwerthfawrogi natur o'n cwmpas. Fel rwy'n dod at diwedd fy nhaith, rhaid croesi'r bont Alpine, gan eto croesi'r afon Ystwyth. Nepell o'r plas, gwelaf nodwedd hynafol sef oergell y plas. Dyma lle roedd y plas yn cadw ei bwydydd ffres, fel cig, llaeth, menyn ac hufen. Fel y gwelwch, dyma'r grisiau oedd yn arwain i'r plas ysblenydd. Gobeithio bod fy nhaith wedi codi chwant arnoch i ymweld â'r ardal hyfryd yma.